Is Michael Newell, Buaiteoir Chomórtas Amhránaiochta de Cheanada na bliana seo. Chumas was ag an oireachtas le hín chraig agus is sprí agus chuir me isteach ar ag an núméid dearnach bhí daoine beag an brú orm chuir isteach ar Lauras sonnaí chalim lear ag dúirtlim chuir isteach ar so chuir me isteach ar sa déir. Tá difriocht ó híh saiste tá difriocht a ní bhaid níos mó daoine seo agus tá áisianna níos fearr an seanna bhí Cheanada ach bhí spirit ionach ag oireachtas Cheanada chomá agus tá seo. Smálam bheith measc gailgeoirí agus cáirde deama bhfuil gailgeacha agus bhfuil spéis agus sim agus úmasacha go gailge agus smálam na Chomórtas Amhránaiochta agus go mór an damsa in seanós agus an ceol. Tá go brannach in de hir, dá me